Ɛŋu dhal ɛ kɔn. Thilɛ ciek mɛ dee ko car mɛ dee na bɛ kam car gaan marɛ. Mɛ car ko cuy nɛ mɛ. Yɛn a yɛn ji̱ Pangak ɛ wunä ruacnɛ. Yɛn a community Pangak bia ruacnɛ wunä yɛn buɔt rɔ mɛ bia la̱t nɛ jɛ. Wunä Lɔwɛ wunä buɔt rɔ mɛ bia la̱t nɛ jɛ. Gaat marä ɛ la̱t nɛ buɔt dee wä kään thilɛ ciek kɛl thilɛ wur kɛl mɛ dee bɛ rak ideas. Kɛ ŋua bärä mɛ kɛl iw. Ko kɔn kua te rɔlä ne rɔlä kɛ social media. Ŋän mɛ nɛn ŋän mɛ ta̱a̱ ti nyin ŋuan ti ka̱a̱ bɛ wucä duŋ thil ŋän ti nyin ŋuan dee car ti gɔw dee la̱t. But ŋän ŋän busy lɔŋ. Ŋän busy kɛ nyin cieŋ, ŋän busy kɛ nyin community, ŋän busy kɛ nyin intelligence, ŋän busy la riɛrɛ. La̱t cɛ la̱t ŋän kärɔadɛ gaat maar. La̱t cɛ la̱t dɛŋ kärɔadɛ. Gat kui̱ ruac tɛ lätdä cɛ lät kɔn ji̱ media kärɔ. Mäni yɛn ɛ kɔn cia gɔ̱a̱r ti yɛn pi yɛn ti car ba ma go̱r ɛ go̱r ɔ bia wi̱cu lɛ cɛ kälu. Mäni yɛn ɛ kɔn cia gɔ̱a̱r tiakɛ mi cɔal ɛ human, cɔal ɛ ŋu, society, whatever, mi ci gɔ̱r kɛ human service, mi ci gɔ̱r karɛ. Derɛ human, derɛ jɛ control di. Tiakɛ ideas. Ji̱n mi ci gɔ̱a̱r bä mi ci thuɔ̱k kɛ wä nɛnɛ, ɛ ji̱n agriculture. Ji̱n yɛ gɔ̱r ɛ wä gua̱a̱m bä wä pi̱eth ɛ gua̱a̱ ŋa̱t ci li̱w ni wä. Thuɔ̱k thok dee bä gɔaa bä kɛ lɔ pi̱eth biɛ ŋa̱c bä gɔaa ni. Thuɔ̱k thok dee mɛ gɔaa bä kɛ lɛ pi̱eth, ŋuci wi̱i̱ pi̱th rol buny nɔmɔ, ŋuci wi̱i̱ pi̱th kä bo̱r rol buny nɔmɔ. Kä ji̱n ci thuɔ̱k agriculture. Dee wä kään thilɛ gua̱a̱ mi wi̱i̱ pi̱eth thi̱n rɛy ɛn kam buny ni mi naan kɛn dhɔaar dee wä kään thilɛ gua̱a̱ wi̱i̱ pi̱eth thi̱n. Rɛy ka jaa naan dee kään thilɛ gua̱a̱ mi wi̱i̱ pi̱eth thi̱n rɛy ji̱ käny naan kɛɛliw. Ɛ wä ni muɔ̱ɔ̱ŋ wä ni both rɔ thieen kɛ jɛ ni cɔal a nyuak ji̱ dee wä kään thilɛ gua̱a̱ mi wi̱i̱ pi̱eth thi̱n. Di li̱p ni wä bɛ rɔ jɛl gɔaa bä pi̱eth ni kä Jubɛ, jiɛn gua̱a̱ Jubɛ, jiɛn gua̱a̱ bä na pi̱eth thi̱n. Kɛ bä gɔaa bä pi̱eth ni kä Nathɛr i̱ Mɔdhɔra. Kɛ bä pi̱eth ni kä Pangak i̱ Mɔdhɔra. Kɛ bä pi̱eth ni kä Bintiu i̱ Mɔdhɔra. Dee wä kän wi̱cu ciɛ cɛ kä luɔ̱ɔ̱n i̱ gua̱a̱ di pi̱eth thi̱n. Cäŋ ni America mɛ di pi̱eth thi̱n. Mi ciɛ gɔ̱r agriculture. Cäŋ ni Australia di pi̱eth thi̱n. Cäŋ ni Canada di pi̱eth thi̱n. Mi ciɛ gɔ̱r agriculture gɔaa mi ŋi̱i̱c gɔ̱a̱r ɛ wä gɔ̱r ni agriculture mi gɔaa. Ɛn gɔaa mi te mun di pi̱eth thi̱n. Kä mi go̱o̱r ti cɛr di ŋi̱i̱c ni kɛ America mɛ, di ŋi̱i̱c kɛ Australia, di ŋi̱i̱c nikä, di ŋi̱i̱c ni rɛy te yär dhar, di ran ŋi̱i̱c, di ran ŋi̱i̱c dhar mi a wä ro̱th nhial bi go̱o̱r di na ŋi̱i̱c thi̱n. So what, ma ji̱n teacher? Ma ji̱n qualified teacher? Ɛn ɛ gua̱a̱ di gan ŋi̱i̱c thi̱n. Kɛn ɛ gua̱a̱ di na ŋi̱i̱c thi̱n. Kɛn ɛ gua̱a̱ di college lɛp thi̱n. Kɛn ɛ gua̱a̱ di university lɛp thi̱n. Koc ciɛ gɔ̱r. Ɛn gɔ̱a̱r banɛ jɛ pär gɔ̱a̱r lɔɔrɛ. Kɔn ca rɔ ku ji̱ a ku la ji̱ media ca kɔn ruac ku luäŋ. Ɛn ɛ gɔ̱a̱r ruac rɛy Thuɔr Biɛl, ruac rɛy Tɛyɛrɛ, ruac rɛy Cieŋä, ruac kä Walät. Ɛ ɣöö cɛ lar ɛ ɣöö bi la bi ruac ni ŋän. Ɛ lar mɛ cɛ käp kä ɣöö bä ruac kɛ nuɔɔrä, bä nuɔɔrä bä kɛ encourage, bä nuɔɔrä bä kɛ motivate, bä mɛ cɔal ɛ motivation and awareness bɛ lat. Ɛ lat ɛ cɛ naŋ cɛ ku pay naŋ bä ku wä thi̱n lat ɛ bä la muc na aware. Cäŋ ta̱a̱ lä lat ɛ. Cäŋ ta̱a̱ tɔ̱ɔ̱c lat ɛ, cäŋ ci cien te ri, cäŋ ci cien ri lat ɛ jɛ. Ko cɛ lat ɛ bɛ lat. Ko cɛ naŋ bä nuɔɔrä bä kɛ encourage bä ruac kɛ kɛ. Ɛnɛnɛ go̱o̱rä nuɔɔrä go̱o̱r kɛ motivation kä go̱o̱r kɛ encouragement. Kä ji̱n do̱o̱ru luŋu. Mal mal ni rolu. Kuɔn ni cari bi kumi bala ci den tɔŋ ruac ɛ gɔaa, ci nyan a ruac ɛ gɔaa, ci gar kui̱ ruac ɛ gɔaa, ci nyan dɔw ruac ɛ gɔaa. Ɛ jɛn mɛn ŋän bä bä ruac ɛ gɔaa. Ci kɔn bi naŋ kɔn diaal ɛ media. Canɛ bi ro̱ŋ thi̱n kɔn nuɔ̱ɔ̱rä diaal ɛnɛ media lat ɛmɛ gɔaa kɔn ɛ banɛ mɛ gɔaa lat kɔn diaal. Min banɛ ro̱ŋ thi̱n ɛ wä min lɔrɔdɛ kɛ ji̱ ɛ bi lɔr community läni jɛ. Cäŋ ɛ contribution läni jɛ. Mëë ca ni mi guiy ni wä bi la ran contribution ni bi la yɔn yin ka ta̱kɛ rial a kɛl miɔɔn mɛ gaar kanɛ jɛ. Wɛy wɛ cam ram ɔ wɛy lɛ ni duɔrɛ mëë ciɛ thop thop ni contribution du. Cu yɛ nyɔk guur kɛ thop ni contribution du. Kä wä ram ɔ bɛl ɛ wul bɛl ɛ wul wä rɔɔdɛ. Kɛ wä tɛɛ ni tiɔk kiɛn bi la wä lo jiɛm ni kiɛn cakɛ la bɛl. Kɛ wä bɛl ɛ wul dɔŋ tɛkɛ mi cui̱ jɛ bɛ bɛl ɛ wul lär kɛ jɛ. Kɛ lɛ ni contribution kɛ wä bi community bɛ exist. Läri ni community kä wä bɛ exist. Community bɛ cuɔ̱ŋ. Community nuɔrä bɛ te thi̱n. Ley bi yɔal nuɔr ba cɔl. Kɛ rial du kɛl kɛ ji̱n du kɛl kɛ yuk luäŋ ni ji̱n. Kä mi cɛ ca ji̱n gɔ̱r. Mɛ gɔ̱r ni wä bi la teacher. Gaat wä ŋi̱i̱c na gaat kɛn thi̱n kä kɛm ni go̱r kɛ ŋi̱i̱c. La mo̱o̱rä kɛ ruɔ̱n kɛl bi la wä ŋi̱i̱c. Lap teacher. Kɔn community mi ca lɛr a gɔaa kä US kɛnɛ Canada kɛ Australia. Gaat ti kɔn la through every year ka duŋ te community mi gɔaa kɛ Canada kɛ Australia kɛ US kɛ Europe. Mɛ every year la duɔlɔ ni gaat ti kɔn ci thuɔɔk gɔ̱a̱r. Ba kɛ jiɔl a lɔ moc vacation dhɔl nyin ti kɔn kuec kɛ rɛy Junub. Banɛ kɛ ja bi wä kä kɛm nan in ca dee guic kɛm mi gɔaa mi ta̱n thi̱n kɔn diaal. Bikɛ wä ŋi̱i̱c thi̱n ba guic in te na ba kui̱ kɛn. Dee kɔ ben jɔk ci wi̱c jiɛn cɛ gɔaa gaat kɔn. Ci dee bä ma ca dee ma ta̱a̱ bɛ kɛn. Mi tɛ community mi gɔaa mi la rol kɛ dhɔl bɛ ciɛ kɛ wa in te pany. Every college, every high school ba jiɔ take a vacation. Every college. Ŋän mëë dan ta̱a̱ duel gɔɔrɛ cɛ pɛn kä wä dee wä min cɔal dee wä Ghana. Any college tɛ gua̱a̱ mi la wi̱i̱ thi̱n bu jal thi̱n bu gui waŋ du kɛ bu ben jɔw kɛ good ideas kɛ di business mɛ lɛ ri mɛ di bɛ lär di. To development. Ko bɛ ji̱ bɛ i̱ wä muc kɛ encouragement ta development. So kɔn min diɛl lä ni yɛ. Ɛ wun ni nɛn raan. La päl duun mi nan ci Kuoth ɛ ka̱m ji̱. Bi wä gɔaa ni duun ŋuumi. Päl duun mi nan ci Kuoth ɛ ka̱m ji̱. Mi ci Kuoth ji̱ luäk kɛ jɛ päl jɛ bi wä gɔaa ni duun ŋuumi. Ŋa̱c jɛ ɣöö ci ɣɔɔ thil data ni. Ci na ci data ni na ci kuɛ. Ŋa̱c jɛ ɣöö na ci nyin kiɛn kɔn ti lar kɛ kɛn cikɛ wee wa. Lakin bä nyɔk cuɔm ni yɛ kä wun ni yɛn i̱ ti kɔn kuɛ share video ti la gucɛ jɛ. Cɛ kɛ ji̱ Rebecca Gatbɛl lar ji̱ thank you ma di lɔŋ. Kɛ ɣöö video mɛ a cäŋ la doth ni ji̱n thi̱n ji̱n kärɔadu la ti thi̱n. Yɛn tha̱a̱ŋ na ti kɔn i̱ ca nɛn. Tha̱a̱ŋ na ka lätdä ŋa̱cä kua ŋa̱c kɛ America mɔnɛ mɛ kɛn Australia ti na lätdä. Ta̱a̱ nɛy ti ŋuan ti gɔw. Ti la guɛc kɛ jɛ kɛn video man thuɔwdɛ. Jɛn video mi go̱o̱ri jɛ wä biɛ ŋa̱c cɛn wä nɛnɛ ji̱n supporter la guic duɔ̱ɔ̱r ma thuɔwdɛ. Cäŋ ti ji̱ kat la go̱o̱rɛ wä bi rɔ muc kɛ kat kui̱ biɛ ŋa̱c ɛn wä nɛnɛ. Ɛn cäŋ walɛ mɛ bä guic cäŋ kɛl kɛ juɔk bi la muc cäŋ kɛl biɛ la guic yɛn video ram mi nan ŋäth mi guic ɛmɛn a thuɔwdɛ. La muc rɔ kɛ cäŋ kɛl. Bi la guic in bi rɔ la muc ko bi la guic in video ma thɔɔdɛ mi ci la tekɛ kat. Mi thil ji̱ kat ca idɛ bɛl ko tɛ tha̱a̱ŋ na ti ŋuan guic kɛ kɛ bandɔla. So mi thil kɛ bandɔla cikɛ raan dee jiö ji̱n ŋu kiri jiäny mi cɛ liek cɛ ben kä kɛɛl cɛ i̱ bɛ lar wä malɛ cɛ i̱ muc kɛ thɔm bä gɔaa. Mi ci ben ci thɔmdu bä thop. That's the most important. Mi cia i̱ bɛ rɛc la thop ni thɔmdu. A cäŋ bi la kac raar wala thop ni thɔmdu. A cäŋ bi la kac raar. Kä ma ti kä America mi wi̱i̱ lät kɛ ti rɛy thurbiɛl la lɛl ɛ bi ŋa̱c ɛn ɣöö bä wä lät kä ta̱a̱ rɛy thurbiɛl. Bi mal Kuɔth bɛ te yɛ kɛɛl. Bi kuɔran bɛ yɛ poth. Bɛ jiɔni ni kɔn i̱ ciaŋ guil kä kɛ dɔŋ ka nyin ku loc man dit ci puɔ̱nydɛ cɛ te gua̱a̱ ci Kuoth cɛ kɔn luä. Ɛ riɛk mi ci dee tuɔɔk ni in ciëndä. But ci Kuoth cɛ kɔn luä. Ɛ riɛk mi ci dee tuɔɔk ni jɛn cäŋ. I'm still not connecting the dot. Kɛ duɔ̱ɔ̱m bä ku lan ni jɛ kɛ go̱o̱r ɛ wä mi wacɛ wä lɛt bɛ wä lɔcdun. Cɛ bi lɛ wä tuɔɔk wä dhɔn ti wä kiɛn kä ci wä bi wä thim ɛ cak ni kɛ thilɛ mi ci tuɔɔk ka kɔ gaa. Thi kɔ mec kɛ lɛ cäŋ. Thi kɔ mec cakɔ gua̱c. Thi kɔ mec cakɔ rɔl. Mɛ kä jɛn thilɛ high blood mɛ dak kulɛ tɛɛl. Ci tuɔɔk ni duɔ̱ɔ̱r ci dee tuɔɔk ni riɛk. But my advice kä yɛn nyiɛ mara man dä mara. Please. Nɛy ti kɔn ci kuɛn bɛ bä la riɛt dä kɛɛl cäŋ nan bä ruac. Nɛy ti kɔn ci kuɛn kɛ te raan cäŋ kɛ cɔwdɛ kɛ te raan cäŋ kɛ ciekdɛ. Gua̱th ni kɔn da̱r rɛw diaal tɛ riɛt dä bɛ bä lar. Kueth nan in cä nyin kä diaal cä kɛ jɔl kɛ kuɛn kɛɛl kä cɛ ɛn problem cɛ jɔl kɛ guɛy ɛ gɔaa kä cɛ jɔl kɛ analyze ɛn wu ɛn riɛk puɔ̱nydɛ. Tuɔɔk wäni kä bɛ wäni kä cupä wäni. Kɛ ɣöö thilɛ riɛk mi di̱i̱t mi ɛ kɛn mi derɛ pär kɛ tuɔɔk. Mi derɛ pär wun ciɛ nhial, nhial mi wun la jɔcɛ ɣöö cɛ wun. Thil mi derɛ rɔ pär kɛ tuɔɔk without no cause. Thil mi derɛ pär kɛ tuɔɔk without no cause. Ɛn duɔl a tuɔɔk tekɛ cause kɛ. Bɛ jɔlɔ kɛ go̱o̱r kä jiɛn gua̱ndɛ. Bɛ jɔlɔ kɛ lieny. Then mi wa ben bä bɛ ruac kɛ ma ŋa̱cɛ wun nɛ. This is the problem. Bɛ riɛk cɛ tuɔɔk. But ci Kuoth ɛ kɔl kä la riɛk mi di̱i̱t. Ma dee yiëë ran derɛ kä bath but cɛ kään. Bä mi tɔ lar thi̱n kä biɛ liŋ kä päl rɔ piny. Riɛk cɛ tuɔɔk. Ci riɛmdɛ cɛ lo̱ny ɛlɔ̱ŋ. Lo̱o̱ nɔ nɛy ti ŋuan ca nhɔk ɔ ba riɛm guic dɔ̱ŋ dee play one day. But na diaal cikɛ kɛɛl kɛ guɛy riɛm. Kä na diaal cikɛ kɛɛl kɛ guɛy riɛkä. Kä na diaal a jiɛt lɔc jiɛn ci na diaal kɛɛl. Ni duŋ cɛ rɛ mi lɔc jiath mɛ baya bi jiɛt piny ɛmɛn nyiŋnä. Duŋ ci lɔc ɛ jiath. Kɛ cɛ käp ni ŋä riɛm ɛn an cɛ nɛn wun nɛ ba la emotion ci Kuoth a kam wun jɛ la juɛ ni cäŋ kueth ŋä raan cäŋ raan ŋän ci ŋän emotion person. Ŋän ci ŋän emotion person. Na la la do nɛ yɛ kɛ emotion bɛ ŋɛny bɛ rɔ pär ŋɛny lɔr ci ŋän emotion person. Even in love ci ŋän emotion person rɛ no mɛ cɛ bu na duɔr ci ŋän emotion. Cɛ jek no bɛ jump from this to this to this no mɛ kɛ nɛn mɛ kɛ bɛ mɛ kɛ bɛ mɛ no. La jɔl wen mɛ bɛ no tɛ pany consequence na kɛ luŋu. Kɛn mɛ bɛ gor consequence na kɛ luŋu. Kɛn mɛ bɛ gor rɛ ŋän dee wut thin run ka public wen dee gui ŋän a dee gui di ko jin. Cu ŋa̱r ka pi̱n a ŋi̱n jɛn nɛ run kɛnɛ muɔl guey ba guic ji̱ naath a go̱l. Cɛ jɛn guey nan guic ni rɔɔdu. Kä cu bot cɛ diɛɛr ko ti kä society. Ŋän cɛ diɛɛr ko diɛ ŋä lɛl nɔnɔ. Diɛɛri ko nɛnɛ bi cɛ fɛ. Radɛ diɛn bɛ affect. Ŋän cɛ la ram kɛl mɛ del ci ti kä cɛ bua cɛ te kä community. Any wrong move mi wa lɛl bɛ community dan bɛ damage. Kä bɛ generation ni bɛ kɛ damage. Any mɔ yɛ ŋa kɛ tham. Any mɛ bɛ lɛl kä community. Mɛ bi ciör community bɛ ŋar ŋar bɛ community bɛ damage. Cɛ muny ni Dɛŋ Tɔaŋ damage kä rak ɣän tikä mɛ cɛ bɔy lɔrä mɛ pal ni jɛ mɛ. Ɣän ni nyin ŋuan ti kuec kɛ jɛ kɛn tikä cɛ bɔy lɔrä ca wä kɔk ni jɛ bɛ yirä bɛ bua no. Ɛ wä cɛ gua̱n a cɛ cop. Cäŋ ka dɔŋ cɛ gua̱n a cɛ cop. Ɛn ɛmɛ bä dui̱r ma bä lɛl jiäk bɛ calculate ko ta gat nyiet ta gat wunä ta kɛ na ta kɛ community. Päl wä cal wä bi gat dɛ wä kuɛn bi nya dɛ wä kuɛn no ta kɛ community. Ma ba thin ma kua respect. Tɛ gat la wee ŋä kɛn ciaŋ gat ti car commit kɔ gui ni na Dɛŋ Tɔaŋ kɛ woo ɛ our leader, ɛ our big brother, ɛ our advisor, ɛ ram ma nhɔk ni ɛ tɛ ni ti guec kɛn ŋä kɛn kɛ woo nɛ nɛ ŋa̱c kɛ jɛ kɛn mi te Dɛŋ Tɔaŋ thin ɛn nɛ nɛ bä niɛn ko te Dɛŋ Tɔaŋ thin. Tɛ kɛ dɔŋ ti nin kɛ kui̱ kɛ woo nɛ nɛ Dɛŋ Tɔaŋ ja thin bɛ kɔn la duɔɔr mɛ wee la mɛ jiɛ ba lar Dɛŋ Tɔaŋ cɛ bi kur tɛ ni ti ku rely on me. Ci ruac ni ŋäni kɛ ɣöö nhɔakä ni ruac ɛ ba kɛ media ba bɛ guic ɛ go̱o̱r ni nɛy ti nyin ŋuan ɛ ba guic ɛ kɛ no. Tɛ nɛy ti cäŋ kɛ raan ben wun ɛmɛ ɛ ɣel ɛ bɛ wä go̱o̱r bɛ wä rely on me. Dɔŋ ti di̱t ti dee rely on me kä ɣöö information ni ba lar Dɛŋ Tɔaŋ bɛ wä la gua̱a̱dɛ ni walɛ kä bɛ go̱o̱r kä bɛ la thok. Tɛkɛ män ti tɔ̱ ŋuɛ̈tdä ti dɔ̱ŋ rely on me ŋän ni ba la Dɛŋ Tɔaŋ ɛ ɛmɛ dee gat kä save cäŋ kɛl kä dee gat kä jakɔ bɛ la naath. Tɛkɛ wunä ti ku rely on me kɔn ba la dämaarä Dɛŋ Tɔaŋ ɛ jɛn dee ŋä jakɔ bɛ la leader. Tɛkɛ ŋuɛ̈tnä ti rely on me kä ɣöö ŋän mi wa Dɛŋ Tɔaŋ ɛ wa yɛ guɔ̱ɔ̱r bɛ la leader. Tɛ nɛy ti kua turɛn kä tɛ nɛy ti gɔw ti kua ti gɔw kua kɛ jiɛkɛn kä mi latdä. I'm not here kɛ where I'm wasting my time. Kä go̱rɛ yio̱w. I'm not here kɛ baŋä pay kɛ yio̱w, baŋä muc kɛ yio̱w. No, I'm here to serve the society. Kä society ba ca ŋä welcome kɛn. Kudɛ ni ŋuan yɔr ŋä kä kɛn ti thaŋkiɛn. I appreciate them kɛ dit deal. Kɛ wä di̱t ŋä kɛ bä kɛ kuɛ di̱t yɔr ŋä kä raan bɛ ŋä jɔ uncle. Ni ti nyin ŋuan lɔ nyir nyin ŋuan kɛn ɛ wänɛ. Nyir ti appreciate them a lot. Ti guɛc kɛ ŋä kɛn kɛ wä I'm doing something right. Mi wacɛ kulɛ wä gɔŋ ŋän bi disappointment dɛ bɛ kulɛ pa̱a̱r kɛ ŋɔ. That's why I judge myself all the time. Ŋä la judge rɔɔdɛ ŋän diɛn tɔm ruac kɛ yɛ mɛ la judge rɔɔdɛ bi ŋuɔdɛ kan ruac. Mɛ cɛ but ben bä ruac bä rɔ jɔl kɛ judge kɔnɛ bä larɛ. Derɛ community dɛ derɛ am. Kä gua̱n tɛ̈r derɛ use against me, against my community. Ɛn ɛmɛ jiee mi wa wä lar, mi wa wä gɔŋ, mi wa wä gui mi lat rɛ ŋän bɛ community dɛ bɛ damage. Ɛn ɛ character mi jiee mi wa wä lɛl bɛ community dä bɛ damage. Ko̱n ɔ nuɔr. Ko̱n ɔ nuɔr. Ji̱n mi nhɔw nɛɛku kä nhɔw min lät nhɔw nɛɛku. Ci mi jiee ciɛ la go̱o̱ri ɣöö biɛ lät. Mi gua̱n a cop. La ti̱i̱t ni ɣöö jɛn nɛ ka ram mi a guic ji̱n mi go̱o̱r ɣöö bi ji̱ guɔ̱ɔ̱r kɛn ram mi a guur ji̱n. Jɛn ɛ kɛ ram go̱o̱r ɣöö dee ji̱ guɔ̱ɔ̱r kä jɛn ɛ kɛ ram mi a guur ji̱n. Rɛw ɛ ti cukɛ pär wi̱i̱ rɛy tëëkädu. Kä ma ji̱n nyal, ma ji̱n nyal. Ŋäthɛ ɣöö bi la ciek bi raan dap one day. Ŋäthɛ ɣöö bi la ciek ɛ ji̱n man dapä bi raan biɛ ka̱m raar one day biɛ dap kä bɛ la raan cäŋ kɛl cäŋ ciɛ ba̱ny wi̱c muɔ̱ɔ̱n bɛ la raan cäŋ kɛl. Ŋäthɛ nɔnɔ rɛy tëëkädu ɛn ɣöö ji̱n ɛ ji̱n ca i̱ ca Kuoth ɛ ji̱n ram bä na raar kɛ jɛ. Bi ram mi gɔaa biɛ dap ci ni bi dap cikɛ bi jiɛ. Bi wur biɛ dap kä bi ciek biɛ dap. Cä ŋot i̱ ji̱n nyal. Ti rɛɛ riɛl ɛ cä lar ji̱ mɛ. Cä ŋot i̱ ji̱n nyal. Ti rɛɛ cä lar ji̱ mɛ. Ŋot i̱ ji̱n nyal. Bi raan dap one day mɛ bi la wur mi ruac ruac Dɛŋ Tɔaŋ. Dɛŋ Tɔaŋ dap ciek. Cɛ rɛ kɛ ji̱. Mëë dan maar cɛ kɔl a nyal cɛ rɛ kɛ ji̱. Ɛn gat te dap bi tɔ kɛ gat ca kɔn dap cɛ rɛ kɛ ŋa. Ɛn gat ti ci dap tɔ ti dap bi tɔ ca kɛ dap a maar maar a ciek cɛ rɛ kɛ ji̱ bikɛ lɛn dap. Mi ŋut di ji̱n nyal. Cu rɔɔdu ignore ɛ bi kuëël kɛ naath ɛ bi jiɛk kɛ naath ɛ bi mi jiɛl kɛ ŋut di kɛ ji̱n ɛ ji̱n nyal. Ŋut dɛɛr ɛ mi nan bi dap cieŋ kɛl ba lar ɛ gat nyɛŋu. Kä bɛ lar maar ɛ cɔal jɛ nyɛŋu bɛ la proud kɛ ji̱. Gat ɛmɔ ma ki̱n ɛ dap ɔ biɛ dap bɛ la proud kɛ ji̱. Ŋäthɛ ɛn ɣöö cäŋ kɛl bi dap bi la ciek bi raan biɛ no̱o̱ raan. Ram mi bi la ciɛrɛ kɛ Dɛn Tɔaŋ. Ram mi bi Dɛn Tɔaŋ leny. Ram mi bi la king. Ram mi bi la kuäär bi ɛ dap. Ŋäthɛ nɔ mɛ ji̱n kui̱ ci la ram mi ca yɛ dap ci bä raar ŋäthɛ wä cäŋ kɛl bi radiɛn nyɔ dap. Ɛmɛ kiɛn tɔ̱ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ kiɛn tɔ̱ ka in kuny ŋäthɛ bi radiɛn bi ɛ dap. Kä mɛ ji̱n wut ŋäthɛ wä mɛ wi̱i̱ mɛ jiɛ mɛ wi̱i̱ jɛ wä lar bi radiɛn bi ɛ dap. Mɛ go̱o̱ri wä bi gɔaa thil ram la nhɔk dee gɔl ɛ jiɛ kä thil ram dee gat kɛ jiɛ kä thil ram dee gat nyaat ɛ jiɛ kä thil ram nhɔk dee gat gat ɛ jiɛ. Ŋäthɛ wä ram ɛ bi dap bɛ wec bɛ nyɔk kɛ dap. Mɛ ki riɛl rial kä ji̱n cu guic ni ba rial kä rat diɛn. Ɛ ji̱n bɛ tuɔɔk kä ji̱ ɛn ɣöö bi rɔ represent ɛ gɔaa bi gatdu bɛ rɔ kulɛ ɣöö represent ɛ gɔaa kä community. Bi community bi ɛ support. Kɛ ɣöö ruun gatdu ba bɛ support community kɛ gat gatdu. Community cu jɛ ignore. Kä cu rɔɔdu ignore. You the community. Community cɛ wä bäk wi̱c jiath nhial. Community cɛ ciöt. Cɛ duŋ ram kɛl ɛ duŋ ram kɔn diaal. Mɔ ɛ ŋa̱r ŋa̱r ŋin community bɛ jiɛ. Mɔ ɛ jiɛ ŋin Dɛn Tɔaŋ. Nuɔrɛ cikɛ jiɛ ba nuɔrɛ ba kueth kä ŋin. That's why la yieen rɔɔdä. That's why yieen thok la lat ni kɛl mɛ cä lar biɛ bɛ jiɛ thin run. Kɛ ɣöö kɛl in cä lar ŋa̱c jiɛ wä lat ni cuɔ̱ɔ̱ŋ kä ŋa̱c jiɛ wä ba bɛ jiɛ gat do̱o̱dä kä ba bɛ jiɛ gatdä. Kä ba bɛ jiɛ gat gatdä. Kä ba bɛ jiɛ gatdu. Kä ba jiɛ gat nuɔrɛ diɛn mi bi rɔ luɔ̱ŋ. Luakä ni community cä luäŋ ni rɔɔdä. Kä ji̱n bä luäk ni community mɛ tɛk area local mi ci thop kɛ ci luäk lap gɔɔr kɛ tɛk gar mi ci ŋiɛc. Cɛ i̱ pär wee. Ti ciar ti kɔn ca nɛ ŋi̱i̱c kɛn i̱ kɛ pär wee mɛ tɛdi. Mäni ciötkiɛn. Ko cɛ nɛ kam knowledge. Ci nɛ yɛ pär wee mɔ ɛŋɛ kɛ thäm. Kä thi ram dee mɛr wee cuɔ maar pär wee. Muɔr yɛŋ a ŋɔl cäŋ a cɔr ciɛ dämär pär wee. Ci ciötdɛ dämär kui̱ kä ciɛ dämär pär wee. Cäŋ kui̱ yɛ a ri jɛ dap yɛ ciɛk. Te ti a pär wee rɛy tëkä. Muɔr kɛn guur kɛ community jɔk ti cakɛ pär wee. Ku la wa ithi where are you from? A thi binikä. Kä thuk duelun thi ram päl jɛ rueni kä wa ithi ji̱ binikä kä thuk duelun kä ji̱ rani kä ca pär wee. Diɔk ti rɛy tëkä du cukɛ damage. Ma ji̱n wur diɔk ti rɛy tëkä du ma ji̱n ciek cukɛ damage. Ma ji̱n nyal diɔk ti cukɛ damage rɛy tëkä du. Ma ji̱n ciek cukɛ damage kä ma ji̱n nyal cukɛ damage in diɔk ti. Muɔr cuɛ damage. Guur cuɛ damage. Community cuɛ damage. Diɔk ti kä ca kuɛth kɛ ciötdu. Diɔk ti kä ca kuɛth kɛ ciötdu. Muɔr ca kuɛth kɛ ciötdu. Guur ca kuɛth kɛ ciötdu. A community ca kuɛth kɛ ciötdu.